Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat siang, dunsanak Aden Heboh kasadonyo. Jumpa lagi ya bersama saya di sini. Hari ini saya akan bercerita tentang pemutih yang namonyo 69, dunsanak. Pernah patang ko basobok jo kawan di pasa. Tu, deh, rancaknyo mukonyo, ya Allah, mukonyo putiah, mukonyo bulek, cotoman, ya Allah. Batanyolah ka inyo, "Mar, baa ubek tu, Mar, muko ko rancak bana kini, Mar?" "Ondeh, Ba, ado ubek rancak kini, Ba, harga 6.000 sapasang, Ba, siang malam." "Di ma bali, Mar?" "Di Pasa Bayoran," cina. Oh, lah pai lo abak bali lari ka Pasa Bayoran tu, lansuang abak bali lo, batanyo ka inyo, "Ni, Ni, ado ubek pamutiah ko ni, 6.000 cuciak tu ni, siang malam ni?" "Oh, ado, Diak," kato nah. "Yo dah, balilah. Balilah nak sapasang 6.000." Habis tu abak bawa ubek tu pulang. Sampai di rumah, malamnyo abak pakai. Pas abak pakai tu, paginyo muko ko maragang-ragang rasonyo, ha. Mungkin iko ko gejala ka rancak ko mah, ka putiah ko mah, cek abak kan. Habis itu, abak pakai nan paginyo lai. Pakai pagi, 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 tangah hari kiro jam 4, muko ko mangantak-ngantak. Raso-raso gata-gata saketek-saketek ko, ah. Alah merah rasonyo ko, ndak nyaman raso parasaan doh. Tapi ko mungkin kecek abak apo yo ko mah, ko gejala ka rancak ka putiah ko mah. Biasolah. Sudah tu ari malam abak pakai nan malam ciek lai nah. Pas pakai abak pakai nan malamnyo lai. Pakai malam sampai pagi. Pas paginyo abak caliak, ya Allah, ya Tuhan, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah baa kok sambok muko abak ko, lah bulek co dulang, ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan, lah merah, lah takalayak, lah takalibak, ya Allah. Mararauang lah abak, ya Allah, baa lah baa muko abak ko, ya Allah, baa, ya Allah, muko abak ko. Abak telepon lah paja tadi. "Halo, halo, kau Mar, di ma kau Mar?" Cina, "Baa muko den ko Mar, baa muko abak ko Mar, ubek nan kau suruah bali tu bara?" Cina. "Ondeh, Bak, kalau Mar mah rancak mah, Bak. Mungkin dak cocok jo kulik abak tu doh, Bak. Alergi, alergi abak tu mah, Bak." "Ondeh, bitu lo yo, Mar, yo," cek. Padahal abak sembarang pakai ubek, sudah alergi doh, Mar, cek. Nah, padahal kini ko lah sambok muko abak, Mar, lah bulek lah takalayak, Mar, baa ka malagu bisuak lo ko, Mar, buruak bana, Mar. Deh, bantuak urang abak ko, Mar, cek. Nah, jadi, abak sarankan kapado dunsanak kato sadonyo, janlah sembarang-sembarang badak se dibali, nak. Walaupun murah harago, jan dibali, nak. Alun tantu cocok jo kulik awak lo, nak. Ko contoh abak, nak. Lah baa muko ko, nak, patut tu, nak. Kini ko abak ndak amuah makai-makai ubek tu lai doh, sampai muko abak cegak baliak kini ko. Ndak ado abak pakai muko-muko tu lai doh. Kini abak sarankan, jan dibali ubek sembarang yo, nak, sanak yo. Dicaliak kulik awak dulu cocok ndak jo ubek tu. Oke, terima kasih. Itulah efek samping ubek nan ndak cocok jo kulik awak. Muluik awak dinyo bibia takalibak, muko takalayak, sambok co dulang gadang. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa juga ya, subscribe, subscribe, subscribe. Dah.